Lakhain ko na po nilip MSC constituency kaparlo Merabhiti towar krong plialong kedamtang pai ni phai troxia ni Merabhiti Panjan hirhiri arat chingrumpen bongchin bongkrok kesom pangcheng pontanglo Karbiatum ke hakko pirthe kangduk longle kangduk ahut pen phusarang thun penta bongchin hello man ke thenai lo pusi pini pen bongching ke en kesom pangcheng ponthulo Ahogalam Karbiatum ke bongchin henlo achit helo pusi che thanpon Lapen pirthe sining ruretik bongching bongkrok ta pawirwe Lapen rongasar amayatum akemang sitami bongchin amansi pathe nangpo athe karbitang te karbi akaprek anim kirim atumta bongchin si man ipoposi customary lo aronalongta tokdaklo Lake governor pen sitami jakong pitanglo Lasi karbi pute isivet iklaivet donang popusi thexer tumpen thanpon Bangso mailong mohesteron pensi mai chari ponlo Mayalong abarim deputy chairman Kangjang Terang principal of KTMCRI Diphu Karbianglong Bonsam Kathar PhD candidate for the Center for Culture Studies of Hyderabad University Omphu Terangpi Hempumukrang Adorbar Nilip Aro Amaipu Vidya Singh Crow Chunbang Bokoram Rongphar Lapen Bongchin ke kesom ahut Bongchin atam kang thurpon Chondro Rongphar atum che tongdun pen maita misen pen pachun pon Koilamati pen Samson ingti Karbing Longlai